Өссө 2018 сылга Ньурба улууһун салалтата Москва куораттан учуонайдары ыҥыран оройуон 2032 сылга диэри сайдар стратегиятын оҥотторбута. Манна тустаах чинчийии кэмигэр улуус демографическай балаһыанньата кэккэ сылынан уустугурар кыахтааҕа биллибитэ. Маныаха элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэри өйүүр улууска дьон бигэтик олохсуйуутун тэрийэр сыаллаах Ньурба дьиэ кэргэнэ диэн тус сыаллаах муниципальнай ийэ хапытаала оҥоһуллан улуус депутаттарынан бигэргэммитэ. Бэлиэтээн эттэххэ, маннык муниципальнай ийэ хапытаала Ньурба улууһугар маҥнайгынан үлэлээн саҕалаабыта. Бу хапытаалбыт суумата 100 тыһыынча. Бүгүҥҥү күн туругунан биһиги 55 ыалга бу сертификат туттардыбыт. Өссө даҕаны ылбыт түмүктэнэрэ баар. Ол онно эмиэ биһиги былаанныы сылдьабыт. Манна гынаммыт биһиги эдэр ыаллары бу мотивациялаан, бу кинилэргэ стимулирование быһыытынан 100 тыһыынчаны хапытаалы биэрэн дьиэлэрин уоттарын условиятын оҥорооһуҥҥа оҕо иитиитигэр туһаналларыгар ыыталларыгар биһиги балаһыанньа быһыытынан биэрэбит. Быйылгы сылга бу программа үлэлииригэр оройуон хааһынатыгар киирэр АЛРОСА дивидениттэн сэттэ аҥаар мөлүйүөн солкуобай көрүллүбүтэ. Төрдүс уонна онтон элбэх оҕолонор ыалга сүүстүү тыһыынча солкуобайдаах сертификат көрүллэр. Билигин бу үбүнэн бүөһүнтэн тахса ыал туһанна. Бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэҥҥэ маннык сертификаты 10 дьиэ кэргэн тутта. Маннык социальнай өйөбүл элбэх оҕолоохторго биллэн турар төһүү күүс буолар. Билиҥҥи кэмҥэ элбэх оҕону иитэргэ, кырдьыктан таҥыннарарга, аһатарга кырдьык элбэх харчы наада холобур батта. Ол иһин бу 100 тыһыынча бэлэхтээһинэ диэн бу кырдьык олох улахан көмө дии саныыбын. Атын улуустарга бу ханныкка даҕаны суох бу биһиэхэ бастакытынан маннык биһи улууспутугар маннык тэрээһин буолла. Ол иһин бу өссө төгүл оройуоммут дьаһалтатыгар улахан махталбытын тиэрдэбит. Ньурба ийэтин хапытаала дойду уонна республика хапытаалыттан сүрүн уратыта диэн бу көрүллүбүт үбү туттарга туох да хааччаҕа суох ол эбэтэр дьиэ кэргэн бу үбү бэйэтин көрүүтүнэн туттар кыахтаах. Бу муниципальнай программа улууска 2024 сылга диэри үлэлиэ. Роман Саввинов, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба.